mukâfatınıñ namzetleri martnıñ 26-sında Rusiyeniñ çeşit köşelerinde keçirilgen mitinglerniñ devamında yaqalanğan insanlarğa ve siyasiy mabüslerge destegini bildirdi. Şu cümleden, Şeref ve menlik mukâfatını elde etken rejissör Aleksandr Sokurov prezident Putinge onıñ qanunsız tarzda terrorizm maddesi boyunca 20 yıllıq apis cezasına maküm etilgen rejissör Oleg Sentsovnıñ taqdirini al etmek vadesi aqqında hatırlattı. Bundan da ğayrı, kinematografist qadın-qızlarnı qaba sürette avtozaklarğa taşlağan şahıslarnıñ areketlerini aqılğa uymağan bir şey olaraq tanıy. Sokurov şunı da qayd etti ki, Rusiyede federatsiyadaki siyaset qurumı ile razı olmağan talebe ve studentlerniñ yañı nesli ösken eken.